Gust i jegłe waweruny skyrp. Przedes baro dawno temu żył na Kaszobach Gust. Był tak macny, że stolema musiał ładdać plac. Cążkłe robił łebzyń i łebnoc, łebrubiające zemiowe dwa wyłe. Jednego dnia, łebczas płylowych robotów, czyli łatkodeł ścibą czyrny zemi za ścibą, wawereł krajamny nalezniskłe. Gust pierwszy raz widział tak coś na łycze. Przezyrył so temu i nijak nie mógł wazgłędnąć, co to je. Jegłe notarna ciekawość nie pozwalała mu żdać do wieczora. Płynę kołzaru do chacza do swojej białci. Dochwana lepiej rozmiała doradzać w sprawach gospodarzenia, tej gwas płezny, czyrny pacietk. Aniela, by tak miono miała jego białka, uśmiechnęła so redotno widzące chłopa. Prawie przesiekłowała pełni, bała ryd, że nie musi w dwojakach nieść gweju na płele. Gust rozwinął krajamny skyrp i pokazał Aniele. Przezyrała mu so sztut, a potem uszłapły łabiną, żeby kązgwacześciać waweruny nalezniskłe Gusta. Kiedy tak przecyrała pacitk, pokazał so ima snyży sztof, jaci miał niespotykany z placank zrobiony z łaka. I ręce, przenącone do lepieniu rozmaitych misków i grunków, pieszczotliwie płysmuchały nalezniskłe, a rozemny łycze zaru widziała kunsztowną robotę. Rzekła do chłopa. To baro żytci sztof. Tak uplatać rozmieleleno najdywny przodkływie. Musi mieć wielką wyrtnotą. Na tej co z nim zrobimy? Zapytał Gust. Domogłe do świątnicy, żeby tam redowy łycze wszystkich Kaszobów, odpowiedziała zamyślony Aniela.